Хәерле көн, хөрмәтле коллегалар, һаумыһығыҙ бөтәгеҙгә лә. Бөгөн инде беҙ һуңғы мастер классҡа инеп, үҙебеҙҙең эшләгән эштәребеҙҙе ҡарап, инеп, күреп сығайыҡ. Бына был беҙҙең, үҙебеҙҙең эшләп ебәргән беҙҙең эштәребеҙ. Акбирова Ләйсән Лабиб ҡыҙы. Әсәйҙәргә ҡотлау открыткаһы эшләне, бик матур итеп килеп сыҡты. Эшегеҙ өсөн һеҙгә ҙур итеп рәхмәт. Әфләтунова Лира Рәфис ҡыҙының эше. Әсәйҙәр көнөнә ҡотлау открыткаһы. Дөрөҫ итеп клипарт һүрәттәр һайлап, шрифтарҙы төрлөсә итеп ҡуйыу бик отошло килеп сыҡты. Әхәтова Әминә Сәфәрғәли ҡыҙы бына ошондай матур итеп плакат эшләп ебәрҙе. Бик күп коллегаларға инде мин шундай һорау бирҙем. Һеҙ әллә Canva сервисында электән эшләйһегеҙме тип, сөнки шул тиклем иттереп оҫта, матур итеп эшләп, төҫтәрҙең ҡулланыуы бик оҫта. Ғәрфиәнова Рәсимә Хәлимулла ҡыҙы, бына күреүегеҙсә, беҙҙә ҡышлаусы ҡоштар темаһына плакат эшләнек. Саҡ ҡына Рәсимә Хәлимулловна, может, миңә үпкәләп тә киткәндер. Беҙ һүрәттәрҙе оҙаҡ ҡына эҙләнек, сөнки ысынлап беҙҙең плакаттың сифаты, матурлығы беҙҙән күберәк тора. Canva сервисы, әлбиттә, ул коллегалар шундай сифатлы шаблондар менән беркетелгән. Унда нимә тип әйтәйем, клипарт һүрәттәрҙә, анимацион һүрәттәрҙә, фото һүрәттәрҙә бик юғары сифатлы, һүҙем юҡ. Әммә һеҙ ундағы ғына бит плакатҡа һүрәттәрҙе ҡулланмайһығыҙ, үҙегеҙҙә. Хәтерегеҙҙә тотоғоҙ, Яндекс картинаға инеп, иң башта беҙ размер ҡуябыҙ. Размер ҡуйғас, әлеге лә баяғы фон өсөн һүрәт эҙләгәндә, асҡанһығыҙ икән, иң ҙур размерын асығыҙ. Левый кнопка мыши баҫып, плюсикка сығарып, ҙурайтып ҡарағыҙ, нисегерәк икән. Ҙурайтылғанда качествоһы юғалмай икән. Баимова Гөллира Яғфар ҡыҙының с Днем народного единства тигән открыткаһы бик матур. Әлеге лә баяғы, мин, конечно, үҙемдең замечаниемда әйттем, сөнки һүрәттәрҙе, клипарт һүрәттәр интернетта бар. Иренмәй генә ҡыҙҙар, эшегеҙҙе шулай эҙләп, ҡарап эшләргә тырышығыҙ. Исхакова, беҙҙең Гөлнара Рәис ҡыҙы. Шул тиклем матур иттереп, бына беҙгә һүрәттәр, плакаттар эшләп ебәрҙе. Ул минән тоже һорау булды инде, һеҙ әле генә өйрәндегеҙме, әллә электән белә инегеҙме тип. Ысынлап та, әле генә өйрәндем дигәс, бик шатландым. Шундай матур плакаттар, бына Гөлнара Рәис ҡыҙының көҙ тураһында әлеге лә баяғы матур открыткаһы ла бар. Шундай матур һүҙҙәр менән матур итеп фоны дөрөҫ һайланған. Күреүегеҙсә, фон һәм бында уже PNG форматында открытка үҙе, рәсем, һүрәт ҡуйылған. Һәм сочетаниеһын ҡарағыҙ, нисек итеп сочетание цветов. Һеҙ һәр ваҡытта интернетта Яндексҡа сочетание цветов тип яҙып, ниндәй төҫ, ниндәй фон булһа, ниндәйерәк төҫтә шрифттарҙы ҡуйырға дигәнде күрә алаһығыҙ. Әлеге лә баяғы һеҙ күрҙегеҙ, клипарт Canva'ла ул сервис бар. Күрһәтеп тора, теге төҫтәргә баҫҡанда, ниндәй төҫтәр сочетается в этом плакате тип. Гөлнара Рәис ҡыҙы тураһында әйтеп киткем килә. Ул әле миңә башҡорт орнаментында төҫтәр роле тигән презентация ебәрҙе. Шул тиклем матур итеп эшләнгән, шул тиклем төҫтәр дөрөҫ һайланған, эш шул тиклем юғары сифатлы. Рәхмәт һеҙгә. Бында Ҡайымова беҙҙең Эльвира Мансур ҡыҙының үҙенең уҡыусылары менән бергәләп төшкән фотоларынан плакаттары. Бына минең кисә ебәргән рамки тигәнде ҡулланыбыраҡ эшләргә тырышығыҙ. Бына һеҙ уны ҡулланһағыҙ, бында тағы ла бер-ике фото һүрәтегеҙ һыйып, тағы ла күберәк мәғлүмәт буласаҡ. Эльвира Мансур ҡыҙы шулай уҡ дәрес планын ебәрҙе, план урока изол буйынса. Беҙ бит инде башҡорт теле уҡытыусылары шундай күп төрлө многофункциональный тип әйтәйем инде, йырсыла, бейеүселә
рәсем төшерелсә, кемдәрегеҙҙер математика уҡытыусыһы ла сынлап та бына ниндисек отошло, һеҙ бер нәмә лә уйлап ултырмайһығыҙ, бында бөтәһе лә бирелгән, эшләнегеҙ цветной вариантта, можете распечатать, можете черно-белыйҙа распечатать, әгәр һеҙҙең папкағыҙға икән, шул тиклем матур эш килеп сыға. Кинйағылова Гөлшат Фәрис ҡыҙы бына ниндәй матур итеп приглашение эшләп ҡуйҙы, Аҡмулла глазами детей тип. Беҙҙә бында ниндәй хата килеп сыҡты, һүҙҙәр ҡыҙыл менән һыҙылды. Хөрмәтле коллегалар, һеҙ ундай хата килеп сыҡҡанда, ул хата түгел. Добавить словарь тип, правой кнопкой мыши баҫып, добавить словарь тип кенә эшләһәгеҙ, или пропустить слово тип. Шунда бит инде һеҙ уны уже сохранять итеп алаһығыҙ, һәм ҡыҙыл менән һыҙылмаясаҡ. Шул тиклем матур открыткалар, рәхмәт һеҙгә. Ҡышҡы уйындар, Мартынова Райхан Ариев ҡыҙының плакаты, ҡарап үтегеҙ, клипарт һүрәттәр ҡулланылған. Ысынлап та ҡар бөртөктәрен ҡулланғанда, онотмағыҙ. Левый кнопкой мыши баҫып, альтҡа баҫып, мәҫәлән, һеҙ бер генә бөртөк ҡар бөртөгөнөң һүрәтен клипарт алғанһығыҙ икән, һеҙгә уны размножить, күбәйтергә кәрәк икән, левый кнопка һүрәткә баҫтыҡ, альтҡа баҫтыҡ та һәм тарттыҡ. Нисәү кәрәк? Шунан ул ҡар бөртөгөн береһен бәләкәсәйтеп, береһен ҙурайтып, береһенең соң ғына эләктереп, матур итеп, ошолай итеп эшләй алаһығыҙ. Рәхмәт. Мартынова Райхан ҡыҙының бына тағы ла шул уҡ дәрес планы башҡорт теленән шул тиклем матур итеп эшләнгән, төҙөлгән, әсәйҙәр көнө менән открыткаһын ҡарағыҙ. Шунда иттереп, бик матур итеп эшләнгән эш. Рәхмәт һеҙгә. Миңлеғолова Илза Закиф ҡыҙы бына плакат эшләгән. Шул тиклем иттереп, матур итеп, сочетание цветов, әлеге лә баяғы әйтәм, һәм шрифтына ҡарағыҙ. Әгәр ҡара менән бирелгән булһа, күҙгә минең биргән әле презентацияла шикелле, саҡ ҡына резкость в глазах. Шуның өсөн бик матур итеп эшләнгән эш. Рәхмәт. Илса Закиф ҡыҙының бына дәрестәр теҙмәһе күрегеҙ әле. Мин бит инде һеҙгә расписание уроковта эшләп була, план урокла эшләп була тип һөйләп киткәйнем. Бына нисек иттереп, матур иттереп, дәрестәр теҙмәһе эшләп ҡуйған. Рәхмәт. Шунда иттереп клипарт һүрәттәрен табып, матур итеп ҡуйыусыларға биешле коллегалар. Садриддинова Миләүшә Рәжәп ҡыҙының эше. Бына бында инде беҙгә Сафон Алибаевтың үҙенең фотоһы менән саҡ ҡына эшләргә. Һеҙгә, әлбиттә, ауырыраҡ фотошопта һеҙ үҙегеҙ, әлбиттә, любой фотоны клипарт эшләп ала алаһығыҙ. Әммә һеҙ уны әле кемдер белә, кемдер юҡ. Шуның өсөн бында Сафон Алибаевтың фотоһын рамкаға, бына кисә ебәргән видеоурок буйынса рамкаға ҡуйһағыҙ, бик отошло була. Һүрәттәргә шул тиклем матур итеп, дөрөҫ итеп эшләнгән. Рәхмәт. Сафина Ирина Малик ҡыҙы, бында беҙ Мостай Кәримдең «Ҡайын япрағы» тураһында шиғыры буйынса эшләнгән плакатты күрәбеҙ. Шул тиклем матур иттереп эшләнгән күреүегеҙсә. Әйтергә онотоп киткәнмен. Миләүшә Рәшәп ҡыҙы Сафон Алибаевтың плакатында QR-код ҡуйған. QR-кодта тыуған илем шиғырына видео ҡуйылған. Бик матур иттереп, дөрөҫ итеп QR-код ҡулланылған. Рәхмәт. Бына Ирина Малик ҡыҙы, бына күреүегеҙсә 3 QR-код ҡулланып эшләгән. Беренсеһе Мостай Кәрим тураһында информация Википедиянан, икенсеһе Википедияла Башҡортостан тураһында информация ҡуйылған QR-код менән, өсөнсөһө Ҡайын япрағы тураһында шиғыры буйынса видео ҡуйылған. Эшегеҙ өсөн рәхмәт. Шул тиклем ҙур эш был, ҡыҙҙар. Ысынлап та һәр һүрәттең клипартын табыу, һеҙ күрҙегеҙ, эшләп ҡаранығыҙ, хәҙер инде беләһегеҙ. PNG тип яҙылған хәлдә лә авторҙар дөрөҫ итеп һаҡламағанлыҡтан беҙҙең JPEG һүрәте килә лә сыға. Плакатҡа күсереп кенә ҡуябыҙ тип әйттекме, аҡ фонлы йәки башҡа фонлы һүрәттәр килеп сыға. Илә Мәүлет ҡыҙының бына шул тиклем оҫта иттереп эшләнгән плакаттары. Неделя родных языков ҡарағыҙ әле, шул хәтле матур иттереп эшләнгән плакаттар. Ысынлап та эштәрегеҙ шул тиклем матур. Дөрөҫ итеп эшләнгән эштәр. Бына тағы ла Илә Мәүлет ҡыҙының сертификаты. Мин ниңә икеһендә ҡуйҙым? Сөнки беренсе сертификатты алданыраҡ ебәрҙе, шунан икенсе сертификат. Күрегеҙ, бына ябай ғына эш, әммә разница
бик зур һәм уже айырылып тора. Шул хәтле икенче сертификаттың качество һәм матур. Ничек итеп матур итеп торып, цветной вариантта распечатывать итеп балаларга таратылһа, ул шул тиклем балаларның башкорт телен өйрәнүгә, укытучыга карата канаттары үсеп китеп, бик шәп була инде. Елена Владимир кызының әсәйдәр көне менән дигән открыткаһын карап китәйек. Күрегез, бында сочетание цветов, әлегелә баягы минең әйтүемсә, шрифтларның кулланылышы дөрес иттереп кулланылган, әмма мин әле кисәгенә күреп калдым, әсәй һүрәте бездә клипарт булмаган. Бында әсәй һүрәте PNG һүрәтендә формаһында түгел, JPEG-тә килеп сыккан. Шуның өчен барыгызга ла зур итеп рәхмәтлемен. Эшләрегезне күргәнем өчен, эшләрегезне ебәргәнегез өчен, бергәләп минең белән эшләгән өчен һәрберегезгә лә зур итеп рәхмәтемне әйткем килә. Эшегездә һеҙгә уңыштар, исәнлек, оҙон ғүмер, шатлыҡтар, ғаилә бәхете, сәләмәтлектән генә теләп ҡалам. Әммә ул уҡытыусы бит инде беҙ өйрәнгәнбеҙ, балаларҙың күҙен күреп, реакцияһын күреп, обратный связь булғанда эшләүе еңел. Мин һеҙгә, әлбиттә, любой время суток дип әйттем бит инде, эштәрегеҙҙе ебәрегеҙ, яҙығыҙ, һөйләшербеҙ, күрешербеҙ, аңлашырбыҙ дип. Зур итеп рәхмәт. Әммә барыбер бына 5 уҡытыусым беҙ эштә бер QR-кодта, бер клипарт һүрәттә, бер нимәлә, бер плакатта, открыткала ебәрмәне. Шуныһы аяныслы, һеҙ әгәр эшләй беләһегеҙ икән, һеҙ үҙегеҙҙең эшегеҙҙе ебәрегеҙ. Беләһегеҙме? Ул бына бездә ҡарап ҡына әйтеп китәйем әле. Ирина Малик ҡыҙы үҙенең сайтында QR-кодын электән ҡулланған. Ул беҙгә ебәреп, беҙ бына икенсе дәрестә уның плакатын уже ҡарап киттек, нисек итеп ҡулланғанын. Ул миңә лә ҡыҙыҡ булды, сөнки мин алай итеп эшләйем дип уйламаған булырмын. Шуның өсөн һәрберегеҙ дә эштәрегеҙ менән бүлешһәгеҙ, ул әлбиттә ҡыҙыҡ, матур дип әйтәйем инде. Булған булыр. Шуның өсөн саҡ ҡына минус миндә, тимәк, мин һеҙҙе не смогла заинтересовать дип әйтәйем инде русса, өйрәтә алмағанмын. Шунан бөгөнгө дәресенә күсеп китәйек. Бөгөнгө дәрестең темаһы ул сайт, уҡытыусының бит инде персональ сайты бар. Һеҙ бөтәгеҙ дә беләһегеҙ, беҙҙән ваҡыт талабы дип әйтәйем инде. Дистанцион уҡыуҙар, әгәр ҙә бөтәбеҙҙән дә талап итмәһәләр, учитель годаға ҡатнашҡанда ғына инде, ә хәҙер күреп тораһығыҙ, бөгөн иртәгә асылып китерме, дәрес мәктәпкә барыбыҙмы, әллә нисек тип торғанда сайт уҡытыусының әлеге лә булдырыуы бик яҡшы. Сайтты үҙең эшләһәң, ул беләһегеҙме, нисек тип әйтәйем, үҙеңдең тыуҙырған продуктың, үҙеңдең эшең, ул матур да үҙең теләгәнсә лә эшләнеп килеп сыға. Бөгөнгө тема обложка для сайта. Нисек итеп эшләргә? Бына мин һеҙгә инде беренсе презентацияның битендә Google сайтта, Google'да Google сайт төҙөү буйынса. Мин һеҙгә нисек итеп шунда баннер эшләргә, обложка эшләргә генә эшләү тураһында ғына һөйләп китергә теләйем. Бына ошондай фон, бәлким һеҙҙең күбегеҙҙең уже сайты шул Google формалалыр, Google'далыр дип әйтәйем инде. Бына ошондай беренсе тапҡыр асҡан ваҡытта, беренсе бит сайт эшләгәндә Google'да бына ошолай асыла. Ахты, саҡ ҡына үтеп киттем бит инде мин. Ярар. Был презентацияның бына һул яғына ҡарағыҙ әле. Бына бында ошо нейҙә Google'да сайт эшләгәндә ниндәйерәк формала килеп сыға. Бына заголовок страница дигәндә һеҙ баннер формаһында, большой баннер, обложка формаһында эшләй алаһығыҙ. Шуның өсөн эшләгәндә дөрөҫ размер ҡуйырға кәрәк. Мин һеҙгә Wordовский документ группала һалырмын. Баннер итеп, бәләкәсерәк итеп эшләгәндә пикселдә ҡуябыҙ 1280 на 360. Только заголовок итеп эшләгәндә 1280-ға 200 пиксель иттереп. Большой баннер итеп эшләгәндә инде 1280-ға 360 һәм обложка итеп эшләгәндә 1280-ға 876.
Бына хәҙер нисек? Мин башта презентацияла күрһәтеп китәм, ә шуннан инде Canva-га күсербеҙ. Canva-га асҡанда һеҙҙең главный страницаға настраиваемый размер дигән ерҙә баҫтыҡ һәм ширина и высота килеп сыға. Бына шунда һеҙгә кәрәкле размерҙы вбиваете. Ул пикселдә тора. Ну, һеҙ можете выбрать другой, но обложка өсөн пикселдә булырға тейеш. Эшләнгән эште аҙаҡтан готовый дизайнында беҙ скачиваем PDF или JPEG. А если инде анимация ҡулланһағыҙ, уны инде гифта скачать итеп алырға. Нисек ул, нимә ул, хәҙер кереп Canva-ла ҡарап сығайыҡ. Хәҙер саҡ ҡына. Canva. Һеҙгә күренә микән? Canva страницаһы? Коллегалар? Күренә? Бына был главный страница Canva бит инде. Инде хәҙер создать дизайн дигән ергә инмәйбеҙ тәүҙә. Миңә күренмәй һаумыһығыҙ. Кемгә күренмәй? Мартынова күренмәй. Һаумыһығыҙ презентацияға күренә. Презентацияғыз тора. Картиналар белән айы. Хәҙер, давайте хәҙер яңынан демонстрация экранға баҫайыҡ. Хәҙер. Хәҙер. Килеп сыҡтымы? Коллегалар? Айы. Canva-ның главный страницаһына индек, бит инде создать дизайн дигән ергә баҫмайбыҙ. Настраиваемый размер дигән ергә баҫтыҡ. Күрәһегеҙме? Бына бында беҙ хәҙер бит инде вбивать итергә тейешбеҙ размерҙы. Беҙҙең размер. Бына мин 1280-ға 540 тип ҡуям. Создать дизайн размерын ҡуйҙым хәҙер. Элекке өйрәткән һымаҡ, с левой стороны беҙгә хәҙер шаблондар биреләсәк. Һеҙ үҙегеҙ пустой иттереп, үҙегеҙ фон табып эшләй алаһығыҙ, әммә бар шаблонды ла ҡулланып була. Бында тағы ла платный, бесплатный, күреүегеҙсә төрлө фондар. Бына был бесплатный. Так. Бына бесплатный. Һеҙ яйлап, ултырып, бөтәһендә ҡарап сығалаһығыҙ. Сегодняшняя классная работа, бына простая бумага, бында карандаш тип кенә, бында бына формула, фигуралар менән бирелгән. Әйҙәгеҙ берәүһен асайыҡ та хәҙер. Һеҙҙең менән башҡорт теленең уҡытыусыларының сайтын эшләп ҡарайыҡ. Так. Бында бына математиканан да эшләп була. Инде алайыҡ икән. Английский язык та бар. Күреүегеҙсә, бик күп төрлө, платный, бесплатный, әлегелә баяғы платныйҙа һайлайһығыҙ теләйһегеҙ икән, һеҙ подписка эшләйһегеҙ, кәрәк түгел тиһегеҙ икән, тимәк, бесплатныйҙар менән генә ҡулланаһығыҙ. Әйҙәгеҙ ошоно алып алайыҡ. Бына беҙ алдыҡ. Беҙгә кәрәкмәгән бөтә информацияны беҙ алып юғалтабыҙ. Левой кнопкой мыши, помним, һәм Enterға баҫтыҡ, удалять иттек. Бына беҙҙең кәрәкле материал. Иң беренсе бит инде беҙ ҡуйырға загрузкаға инеп сығайыҡ әле. Үҙебеҙҙең фотоһүрәттәрҙән башлайбыҙ бит инде, фотоларҙан. Тағы ла үҙегеҙҙең фотоларығыҙҙы алғанда, зинһар өсөн качественный, мотор, юғары сифатлы. Әгәр фото бер ерҙән бер ергә күсерелеп килә икән, тимәк, унда саҡ ҡына ауырлыҡ була, сөнки ул тоноҡ тип әйтәйем инде, качествоһы килеберәк сыҡмай. Үҙемдең фотома төшөп етергә бик оҙағыраҡ килеп сыҡты. Әйҙәгеҙ, апайымдың фотоһын алайым да ҡуяйым ошолай. Бына фотоны ҡуйҙым. Хәҙер
Керәбез элементыга. Рамочка һайлайбыз бит инде без үзебезгә. Так. Evet, ошо недавно использованный минем. Нигә куяйык фотоны? Бына фотоны куйдым. Хәзер миңа фото мисал өчен зурайтыбрак алырга кирәк икән. Мин левый кнопканы 2 тапкыр бастым һәм бына зурайттым. Үземә кирәкле генә областын алдым да ситкә левый кнопка мышы басып куйдым. Хәзер фотоны ошында куйдым. Бына килеп сыкты бит инде. Хәзер бында нимә булырга тиеш? Хәзер текстка керәбез бит инде. Добавить основной текст дип язабыз. Персональный сайт. Учить. Так, сайт. Персональный сайт. Консультиновый. Так, хәзер булды. Сак кына алырсың ашлап еңелерәк булган өчен выделениега выделять иттек. Ахырдан не умещается ты. Хәзер бана бу а хәрефендә төскә киенде. Безгә күрүгезсә безгә нимә дип инде төс бирә. Ошондай төс кулланалаһыгыз ди. Бына мисал өчен әйдәгез алып карайык. Безгә охшар микән? Ну, ничек дип әйтәйем? Персональный сайт дигән сүзенә әлбәттә бу төс бара. Әмма Шамсудинова Гульнара Илдусовна дигәненә бу төс сак кына бара. Етенкерәмәй. Ни өчен дигәндә, артык персональный сайтын куйдык. Хәзер Гульнара Илдусовна дигән сүздән сак кына зурайтайык. Һәм икенче төс һайлап алайык әле без. Әйдәгез ошоны дип карайык. Хәзер шул төс килеп сыкты. Бана булды хәзер. Так, персональный сайт Шамсудинова Гульнара Илдусовна. Тагыла основной текст добавлять итәйек. Так, учитель. Так, учитель башкирского языка и литературы. Үзде выделять итеп размерын, төсен үзгәрткән вакытта авырлык килеп сыга икән. Шулай итеп углга басып зурайтабыз да һәм выделять итәбез. Күрәһегез, менә эшләгә килмәй ди. Эшләмәй әле ди. Так, выделять иттек. Эшләп, Так. Ошо төскә куйдык. Сак кына так. Можем стилен үзгәртергә бит инде. Шрифт эзләп куярга мөмкинчелегебез бар. Так, персональный учитель башкирского языка и литературы. Хәзер тагын бында вакыт бармы әле бездә? МБО, мен сокращенно гына әйттереп язайым. МБО 19. Так, 19 Бесалавата. Бына һеҙ сайтка бындай обложка эшләгән вакытта бөтә әйберегез Word документында набранный булһа, һеҙ копировать итәһегеҙ, шунда куяһығыҙ. Минең һымаҡ набирать итеп утырмайһығыҙ. Бына мин үҙем әҙерләнеүем минусҡа тип әйтәйем, сөнки мин не подготовилась килеп сыҡты. Шунда уҡ һеҙ әгәр сайтығыҙ булһа, сайт кешеләрҙең сайтларын күрһәгеҙ, бына нисек дип әйтәйем, бына бит инде кредо була. Кредоһын яҙып тормайым. Хәҙер элементыға индек. Әйҙәгеҙ элементыға һеҙ үҙегеҙ клипарт һүрәттәр эҙләп бында ҡуя алаһығыҙ. Любой клипарт. Әйҙәгеҙ хәҙер беҙ анимация
Юк, клипарт. Клипарт книги. Клипарт книги. Яздык, энтерга баттык. Bir nise huretkine alıp koyayak. Bizge en birinci baştan alıp bizge platneydarda bereli bul. Bana bu kadar men hediye şunu huretti kullanıp көрсөтөргө tileyim. Bu animasyon klipart. Көрүүгүлсе, bana bu huret animasiya tadbiri artık. İki olup sıktı. Biz bu animasyonu aşında koyayım. Bu animasyon klip var. Hazır men hediye anlatıp getirmen ise gidip onu haklarga. Tak. Bunda klip var. Bunda tak. Загрузки гайныкына менин хаклагандарымын дейт, булакка кетмейинсигине. Хадыр. Haklamagan alıyorlar. Так. Загрузки элементы эдер книги тебе адай кадыр. Книги. Клип партылгына то книги тебе адай мекен. Так, книги. Hadi birinci huretkine koyarız da. Bana bular bесплатный деген. Evet aşılaydı. Alıp. Kitap aşılay gitmeyim de. Nime hemen klip var. Kanvalar rahat. Men hediye umaylayıp duram. Bunda bitinde bir lineyka boyunsa, ona işleyip, buna lineyka boyunsa, ona şıldırıp, bütün karakterleri bir de koyarız. Eğer şu kitapta koyarız iken, levakına koymuş, altqa battık, hem sitke şıldırıp, bana bir ikinci kitapta işlep koyduk. Просто ябай гына айтып күрһәтәм, һез чтобы поняли, аңлау өчен генә. Хәзер бына ихтибар, һез обложканы эшләнегез, һез бында кредигызды язалаһыгыз, күп мәгълүмат, үдегез ниндәй мәгълүмат теләйһегез, һез шул информацияны язалаһыгыз. Хәзер нисек итеп скачивать итәбез, сохранять иткән вакытта. Бында безнең клипарт анимацион элемент бар. Ул нисек итеп правильно сохраненный булуга карап эшләнә. Астык сохранять һәм карагыз. Бына GIF дигәнгә басып, бына короткий клип нет звука. Ошында басып хаклайһыгыз. Һездән килеп сыга. Бына после сохранения ошолай итеп китабыгыз асылып, ябылып тора. Әгәр дә һездә бына бу элемент юк, яки һез әйдәгез алып барыгыз, бу китапты. Скачать, без баны инде PNG яки JPEG форматында скачать итеп алабыз. Хөрмәтле коллегалар, аңлашылдымы? Аңлашылды. Аха. Мин үземдең һезгә әйткән һүземә кире кайтырга теләйм. Презентация. Видео презентация мисал өчен эшләнегез интернетта. Менә бүген эшләгән презентациямны мин һезгә группага төркемгә видео итеп ебәрәсәкмен. Хәзер дәрес үткәс. Чөнки мин уны эшләгәндә видео презентация итеп MP4-га сохранять иттем. Мин уга музыка гына куштым. Һезнең өчен күрһәтергә эшләр өчен мин инде бана 3 нөктәгә инеп, 3 нөктә күрәгезме? Унда Microsoft PowerPoint yok. Microsoft PowerPoint'ка инеп, хәзер саккына әйдәгез bundan сыгайым да хәзер. Үземнең бер презентациямнан гына хәзер шу презентация все дизайны. Хәзер вот ваши дизайны. Хәзер. Şöyle все дизайнlarını basmayın. Bana бүгінгі эшләгән презентациям бит инде. Күренәме һеҙгә?
коллегалар? Әлегә Күрелә. юк. Хәзер асылга ла бына ошында, бына минем эшләнгән, мин унда вакыты, һәрбер слайдка вакытын куйдым. Һәрбер слайдта үземнең һүрәтләрдән килеп сыгу формаһын куйдым. Увеличениеме, плавный переходны шунда сыга, шуннан үзем музыка куйдым. Музыканы загрузкага кертеп, загружать иткәннән һәм ошында тартып кына сыгарып куябыз. Бөтә презентацияга вакыты куелгас, музыкагыз инде нисә минут, секунд уйнай, ул һезгә күрһәтә. Һез инде унда инеп вакытын үзегезгә кәрәк тиклем, башынмы, уртаһынмы, адагынмы, кыркыпмы музыканы шулай итеп куя алаһыгыз. Димәк, хәзер карагыз, видео презентация иттереп, видео итеп сохранять иткәндә, һез күрдегез MP4 иттереп, презентация итеп сохранять иткәндә, бына өст нүктәгә инеп, Microsoft PowerPoint дигәнгә басып, скачивать итәм. Димәк, мин видеола эшләнем һәм презентациялар эшләнем. Аңлашылдымы? Әйе, рәхмәт. Рәхмәт, коллегалар. Һезгә зур итеп рәхмәтемде әйткем килә. Миңа һезнең менән эшләү әлбиттә бик кызык та, авыр да булды. Укытучы булгас, ул мин һәр кемнең күзен янып торган йөзен күрмәгәс эшләү минең өчен авыррак булды. Әмма һезгә ярты сәгать кенә һөйләр өчен әзерләнү, репетицион моменттары авырлык тудырды. Әмма мин үземә шундай положительный эмоциялар, яңы таныштар, дуслар табуыма канәгатьмен. Һезгә зур итеп рәхмәтемде еткерәһем килә. Бына минең мастер-класс шуның менән тамам инде. Һораударыгыз булһа, языгыз, һөйләшербез, өйрәтешербез, любой вакытта языгыз. Зур рәхмәт сезгә. Безгә зур рәхмәт. Бик оҡшаны. Күп нәмә белдек. Рәхмәт. Исән сау булыгыз. Рәхмәт. Үзегез дә эшегездә кулланып, коллегаларга ярдәм итеп ебәрһәгез, әлбиттә, ул укытучы өчен зур ярдәм дип әйтәйем инде. Шул QR-код күрдегез бит инде, заман талабы бына бөтә ердә лә QR-кодтың нимә, нисек икәнен белер өчен, сынлап телефонда сохраненный, скачанный булһа, любой QR-кодты карап тикшереп була. Менә һез ебәргән плакаттарда бит инде мин телефон аша тикшереп, күсәме, дөресме, юкмы, ни өчен был видеога, был плакатка был видео бармай, икенчесенә куярга кирәк дигән һүзләр булды минең ниемнән. Бәлки кемдер үпкәләп тә киткәндер инде, артык күп требовать итә бул укытучы дип. Но мин дә һезнең һымак ябай гына укытучы, әмма һезнең белән осрашып, танышуыма Әлфия Вәкиловнага, РРБга зур итеп рәхмәтемде еткергәм килә.